agus fótagadín aim tri le mise Aidan Jones. Táim néblin a dís agus is as gór a mé. Is brálam a bheith ag léamh laurín. An ucht, he beg sé tíram agus beg pís a siúc ann. Amorach ar lá é le pódraic, beg sé grínver agus beg sé gheal. Bualam speciálta, hello speciálta a rá, gudí maiadó, he ibalio óha clia. Slán!